Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nyang phon-phon that, mari kheueh tanyoe sama-sama sare-sare sajan-sajan tapujoe po-po keuh di Allah. Nyang toh oleh Allah nyang ka nibak malam nyoe ka geujok geutanyoe nikmat umu panyang. Maka nyang jak-jak malam nyoe na kheueh ureuëng-ureuëng nyang udeb mandum, ureuëng maté ka hana geujak. Dan lom Allah ka geujok geutanyoe nikmat keuseuhatan beuseureuta keuseumpatan. Ka. Óh tatanyong bak ureuëng nyang hana deungoe pidato malam nyoe, "Hai gam, pakon hana kajak deungoe pidato bukam? Peu kheueh hana seuhat?" Nyoe, lôn hana seuhat, berarti hana nikmat keuseuhatan. Dan lom keutika tatanyong bak sidroe ureuëng, "Hai gam, pakon hana kajak deungoe pidato malam nyoe? Peu kheueh hana seuhat?" Kon, peucit hana keuseumpatan, berarti hana nikmat keuseumpatan. Tapi alhamdulillah, nibak saát nyang beubahgia nyoe, geutanyoe ka geujok nikmat keuseumpatan dan nikmat keuseuhatan, seuhingga geutanyoe ka bisa tahadiri acara nibak malam nyang beubahgia nyoe. Seulaweuet meuiréng deungon saleuem hana tuwoe tapeusampoe keupada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang toh oleh beliau nyang ka geuubah pola pikir manusia dari pola pikir nyang jahiliyah keu pola pikir nyang Islamiyah, dari pola pikir keubodohan meunuju keu pola pikir nyang peunoh deungon ileumèe nyang peungeutahuan. Seulaweuet ngon saleuem sigoe teuk hana tuwoe cit nyoe peusampoe keupada keuluwarga beuseureuta sahabat beliau nyang ka neuk bantu beliau dalam meunegakkan saboh ajaran nyang diridhai oleh Allah, yakni agama Islam. Seulaweuet ngon saleuem lom hana tuwoe cit peusampoe keupada para além-além ulama, baik itu ulama-ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar sekalian. Kata-kata keutakziman ulôn tuan nyang ulôn muliai keupada Abon seulaku pimpinan dayah Babul Ulum, nyang ulôn hormati keupada teungku-teungku nyang ka sudi kira jih geuputa roda peundidikan keu dalam dayah nyoe, nyang ulôn hormati lom keupada dewan juri nyang ka rela geunilai kamoe dari malam phon trok 'an malam nyang teurakhir. Teurimong geunaséh ulôn ucapkan keupada teungku protokol nyang ka neuhôi nomor undian ulôn tuan. Tujuan ngon maksud hanya ingin mengupas saboh cerahan pidato nyang berjudul Mensyukuri Nikmat Allah. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, sebagaimana nyang ka tateupeue bahwa geutanyoe geupeuudeb lé Allah dalam peurmukaan bumoe nyoe, nyoe na kheueh saboh nikmat. Ka. Dan keutika geutanyoe udeb nyoe, Allah ka geujok geutanyoe gaki, ka geujok geutanyoe jaroe, ka geujok geutanyoe laén-laén jih. Dalam artian ka geupeuudeb geutanyoe, maka oleh geutanyoe ka wajéb tabersyukur kepada Allah. Meukiban cara geutanyoe bersyukur kepada Allah? Cara geutanyoe bersyukur kepada Allah, tapergunakan segala sesuatu pemberian Allah nyan tapergunakan untuk tameuamai bak Allah, untuk tameuibadah bak Allah. Karena pakon? Karena Allah ka berfirman dalam Al-Quran, surat Adz-Dzariyat ayat 56, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insana illa liya'budun." Dan hana Lôn ciptakan jin ngon manusia keucuali untuk meuibadah bak Lôn, kheun lé Allah. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Toh lom contoh tanyoe bersyukur bak Allah. Contoh jih Allah ka geujok geutanyoe gaki. Gaki guna untuk tameulangkah. Maka tameulangkahlah geutanyoe bak teumpat nyang göt-göt. Tameulangkah bak meuseujid. Tameulangkah bak majlis taklim. Lagée contoh malam nyoe ka tameulangkah taleumoe pidato sama-sama keunoe, nyoe nyang keuh salah saboh contoh tanyoe bersyukur bak Allah. Dan contoh laén lom, Allah ka geujok geutanyoe geulinyueng. Geulinyueng guna untuk meuleumoe, maka taleumoelah barang nyang göt-göt, taleumoe naseuhat para alim ulama, dan laén sebagai jih. Karena pakon? Pakon geutanyoe harus bersyukur bak Allah? Karena Allah ka berfirman dalam surat Ibrahim ayat 7, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'adzdzana rabbukum la in syakartum wa azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Kheun lé Allah. Peue arti jih? Bahwa sesungguhnya Tuhanmu memaklumkan, barang sigasoe nyang bersyukur kepada Allah, maka akan Lôn tamah nikmat Lôn kepada droen, geupeugah lé Allah. Dan barang sigasoe nyang ingkeu kepada nikmat Allah, maka bak teupeue lé geutanyoe banmandum bahwa sesungguh jih azab Allah nyoe sangat pedih, azab Allah nyoe sangat mengerikan. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Dari ayat di ateueh bunoe, ka jeulaih geupeugah lé Allah bahwa geutanyoe nyoe wajéb tabersyukur kepada Allah. Bék ingkeu geutanyoe kepada nikmat Allah. Nyoe le that takalon mak-mak ngon ayah lôn banmandum. Oh, keutika kana jabatan, keutika kana harta, dan keutika kana keukayaan, jih tuwoe jih keupada Allah. Jih meurasa bahwa keukayaan nyang jicapai nyoe, nyoe nakeuh daripada hasil jerih payah droe kheueh. Oh, keutika na ureuëng lakée seudeukah, hana geujok seudeukah. Oh, keutika ka trok zakeuet, hana geujok zakeuet. Karena pakon? Karena nyoe nakeuh hasil daripada jerih payah droe. Nyoe ata droe, hana hak gob daripada harta nyoe. Ingkeu jih keupada nikmat Allah, hana geuteupeue jih bahwa nyoe nakeuh nikmat Allah, dan hana geuingat jih akan geumaté. Dan oh keutika ka maté, maka ka kheueh inan geuazab, dan tinggai kheueh keukayaan, tinggai kheueh jabatan, tinggai kheueh hareuta dan laén seubagai jih, aneuëk keuluwarga, peurumoh dan laén seubagai jih, nyang na geubai keu amai saboh. Maka mak-mak ngon ayah lôn banmandum, bék-bék na hareuta tameuseudeukah lé geutanyoe. Supaya peue? Supaya hareuta geutanyoe nyoe geuikot geutanyoe keutika geutanyoe nyoe maté. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Apalagi geutanyoe mak-mak ngon ayah lôn banmandum. Geutanyoe ka geupeuudeb lé Allah dalam bumoe Aceh nyoe, nyang di mana Aceh nyoe bermayoritas deungon agama, deungon Islam. Nyang di mana Islam nyoe nakeuh salah saboh nikmat nyang rayeuk geujok lé Allah nibak geutanyoe. Maka lé geutanyoe beukayém-kayém taucabkan alhamdulillah. Karena pakon? Karena sampoe 'an uroe nyoe geutanyoe mantong geupeu-istiqamah até geutanyoe, mantong geupeuteugap até geutanyoe dalam meuiman bak Allah, dalam beragama Islam bak Allah. Nyan mak-mak ngon ayah lôn banmandum, teugap até geutanyoe. Le that takalon mak-mak ngon ayah lôn banmandum. Oh, keutika uroe nyoe meugantoe, keutika uroe nyoe meuubah, keutika uroe nyoe meugantoe-meugantoe, oh dilée jih takalon ureuëng nyang hana göt. Oh dilée jih takalon buet jih ucu-mucu, hana geumeuamai, akan teutapi jinoe nakeuh jih ureuëng nyang göt. Le takalon keutika dilée jih nyoe nakeuh ureuëng nyang göt, nyang dilée jih kayém meuamai, kayém seumbahyang, kayém meuibadah, akan teutapi jinoe jih ureuëng nyang hana göt. Le that takalon lagée nyan mak-mak ngon ayah lôn banmandum. Maka lé geutanyoe beukayém-kayém tameudoá bak Allah. Peue doá? Ya muqallibal qulub, wahai nyang membolak-balikkan hati, neupeuteutap até kamoe ya Allah, ala dinik, dalam agama Droeneuh ya Allah, wa ala taatik, dan ketaatan kepada Droeneuh ya Allah. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Sebagaimana nyang ka tateupeue bahwa iman, nikmat iman ngon nikmat Islam nyoe nakeuh nikmat nyang rayeuk. Akan teutapi, na saboh nikmat nyang leubeh rayeuk lom daripada nikmat iman ngon nikmat Islam. Peue ma nikmat nyan? Nikmat nyan nakeuh ka geupeulahé Nabi Muhammad nyan u bumoe keu geutanyoe, dan ka geupeujeuet geutanyoe nyoe sibagai umat Nabi Muhammad. Nyoe nakeuh nikmat nyang paleng rayeuk mak-mak ngon ayah lôn banmandum. Teuandai jih hana geupeulahé Nabi Muhammad nyoe u bumoe keu geutanyoe dan geupeujeuet geutanyoe nyoe sibagai umat Nabi Muhammad, maka sunggoh hana bisa tarasakan geutanyoe nikmat iman, hana bisa tarasakan geutanyoe nyoe nikmat Islam. Maka, deungon sabab ka geupeujeuet geutanyoe umat Nabi Muhammad, ka geupeucaya keu Allah, geutanyoe ka tapeucaya keu Nabi. Ka, bak kata-kata peucaya nyoe kheueh geupeugah deungon iman dalam bahasa Arab. Nyoe kheueh nyoe nikmat iman mak-mak ngon ayah teuma mandum. Deungon sabab geutanyoe ka jeuet keu umat Nabi Muhammad, geutanyoe ka tameuagama deungon agama Nabi Muhammad, nyan kheueh nyoe nikmat Islam mak-mak ngon ayah teuma mandum. Maka deungon sabab ka geupeulahé Nabi Muhammad nyoe keu geutanyoe, maka meusangkot kheueh deungon nikmat-nikmat nyang laén lom. Kaum muslimin nyang dirahmati oleh Allah. Mungkin hanya inoe kheueh nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kesalahan. Pat-pat na haba lôn nyang salah, jaroe 10 leumbot di ateueh ulée. Lôn lakée bak rayeuk taneupeumaáh. Mungkin hanya inoe kheueh nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.